La videoludoi Pokémon Ruĝo kaj Pokémon Verdo estis publikigitaj en Japanio la 27 de februaro 1996, estante la unuaj ludoj de la franĉizo kaj havante grandan sukceson, kiu igis Pokémon tutmonde fama kaj havi aliajn produktojn krom videoludojn. Tamen estas obskura onidiro pri okazaĵo mallonge post la publikigo de la ludo en Japanio. La ludoj konsistis el regi trejniston tra diversaj mapoj, esplorante vojojn kaj urbojn, interagante kun roluloj kaj aŭskultante iliajn rakontojn, kolektante aĵojn kaj kaptante Pokemonojn por trejni ilin kaj batali kontraŭ aliaj trejnistoj. Nenio en la ludo transpasas la elementoj de ludado kaj historio mem, krom unu certa mapo, kie aferoj estas malsamaj. Kutime ĉiu mapo en la ludo havas vivan kaj optimisman etoson, dum kelkaj aliaj havas maksimume neŭtran aŭ iom malvarman etoson. Sed neniu tiel rompas la modelon kiel la venda urbo. Tie roluloj parolas klare pri fantomoj kaj mortintaj Pokemonoj. Estas neniu gimnastikejo, malmultaj homoj kaj konstruaĵoj, kaj pli simplaj interagoj. Ĝi efektive estas pli por riĉigi la ludan universon ol por signifa progreso de la ĉefrolulo. Ne surprize, la plej grava afero de la venda urbo estas la tiel nomata Pokémon Turo, la alvorte sepetaĝa tombejo por Pokemonoj. La venda urbo estas iusence loko por morto, funebro kaj hantado. Sed aldone al la ekŝanĝiĝo de ludado kaj vidaĵo de la mapo, estas ankaŭ la temo muziko kiu ludiĝas tra la tuta tempo en kiu la ludanto restas tie. Simile al la vida aspekto, dum la temo muziko de la aliaj mapoj estas optimismaj, bonvenigaj, maksimume foje nur iom pli neŭtra, la temo muziko de la venda urbo havas unikan trajton. Ĝi estas pli akuta, disonanca, ripetema. Ĉio ĉi estigas strangecon kaj akrecon al la muziko, pro komparo al aliaj kaj donas enigman kaj eĉ iom maltrankvilan senton al la urbo kaj al la ludanto. Krome, estas rilate al ĉi tiu temo muziko ke okazis tre malbona afero, al kio oni donis la nomon la sindromo de la venda urbo, aŭ la tono de la venda urbo, ĉar iomete post la publikigo de la ludo en Japanio ekestis granda kvanto da memmortigoj kaj malsanoj de infanoj inter la aĝoj de 7 kaj 12. Onidiroj estas ke ĉi tiuj memmortigoj kaj malsano okazis nur post kiam la infanoj, ludantaj la ludon, atingis la vendan urbon, kies temo muziko, krom ĉiujn antaŭdiritajn trajtojn, havis ekstreme altajn frekvencojn, kiujn nur infanoj kaj junaj adoleskantoj povis aŭdi, tial ke iliaj oreloj estas pli sentemaj. Ŝajne rekte pro la temo muziko de la venda urbo, almenaŭ 200 infanoj memmortigis, kaj multaj pli ekhavis malsanon kaj suferadon. La infanoj kiuj memmortigis tion faris kutime per pendumado aŭ saltado de alta loko. Tiuj kiuj ne agis neracie plendis pri severaj kapdoloroj post aŭdado de la temo muziko. Pro la malgranda kvanto da viktimoj kompare kun la grandega kvanto da vendoj de la videoludoj, oni certiĝas ke nur eta nombro da kopiaĵoj enhavis tiajn frekvencojn, verŝajne kiel testo.
oni aliflanke ne havas bone acceptatan concludon pri la kialo de la enmeto de tia afero. Kelkaj teorioj sugestas ke la intenco estis cerbolavado por nekonata motivo. Dum aliaj teorioj preferas esti pli simplaj, dirante che la ceesto de la altai frequenzoi celis pliigi la maltranquilon de la infanoi dume la mappo. Sed, che fine, la ideo iris terure malbone.